Menguak suara misterius drum band di Jogja pada dini hari. Begini penjelasan yang harus kamu tahu. Bagi warga Jogja dan pendatang di kota Gudeg, tentu sudah sering mendengar desas-desus tentang adanya suara misterius berupa suara musik drum band di pagi buta. Biasanya suaranya muncul menjelang subuh, terdengar sayup-sayup suara drum band yang timbul tenggelam. Banyak yang mengakui pernah mendengarnya dari arah timur, ada pula yang mendengar dari arah lainnya. Ketika ditelusuri pun hasilnya nihil. Berasal dari manakah suara misterius tersebut? Setidaknya ada beberapa pendapat tentang hal ini, baik dari sisi mistis, mitos maupun yang rasional. Dari sisi mistis, suara drum band di pagi buta ini adalah perwujudan suara genderang pasukan Nyi Roro Kidul yang sedang menuju keraton Yogyakarta atau sebaliknya. Sedari dulu, masyarakat Jogja percaya ada hubungan yang erat antara keraton Mataram, sekarang Yogyakarta, dengan kerajaan gaib Nyi Roro Kidul di Laut Selatan. Hubungan ini pun sering terwujud dalam suara gaib yang sering terdengar di tengah malam. Nah, diyakini oleh sebagian orang bahwa suara drum band ini sejatinya adalah genderang pasukan Nyi Roro Kidul yang sedang dalam perjalanan ke keraton Yogyakarta atau sebaliknya. Bahkan banyak yang menyebut suara drum band setan karena menganggap suara itu bukan dari manusia. Nah, kalau yang ini versi mitos. Konon bagi pendatang yang mendengar suara drum band misterius ini bakal tinggal lama di Yogyakarta atau bisa malah dapat jodoh di Yogyakarta. Mitosnya adalah bagi pendatang yang pernah mendengar suara drum band misterius ini bakal betah tinggal di Yogyakarta. Kelak dia akan lama tinggal di Jogja atau malah dapat jodoh orang Jogja. Makanya buat kamu yang pengen dapat jodoh, apalagi orang Jogja, datanglah ke Jogja dan carilah suara drum band. Bisa jadi jodohnya akan segera datang. Sementara ada penjelasan logis yang dapat diterima akal sehat. Pihak AAU Adi Sucipto mengakui bahwa suara drum band itu berasal dari sana. Taruna AAU selalu berlatih ketika di pagi hari. Meskipun kisah mistis lebih dipercaya oleh sebagian orang, ternyata ada alasan rasional yang sejatinya bisa diterima oleh akal sehat. Ternyata suara drum band itu memang benar-benar suara drum band. Taruna AAU berlatih drum band ketika pagi hari, dari jam 4 pagi sampai pagi. Dan yang latihannya pun banyak, sekitar 300 taruna. Wajar kan kalau suaranya terdengar sampai kota Jogja yang berjarak sekitar 5-8 km. Apalagi suasana pagi di Jogja memang syahdu dan tenang. Jadi logis sih kalau suara tari taruna AAU sampai ke tengah kota. Kalau pas ada acara, mereka latihannya pun lebih pagi. Dini hari pun sudah berlatih. Drum band yang beneran ini bukan drum band setan. Suara drum band ini sebuah bukti keramah tamahan kota Yogyakarta. Mau dimaknai apapun ya silahkan. Suara drum band misterius jadi keistimewaan Jogja yang tidak bisa kamu dapatkan di kota lain.